Inicjatywa katolicka.pl i program Oto Nadchodzi to wydarzenia, które są przed Wami, ale są też takie wydarzenia, które są już za nami. Mowa o wyjątkowym wydarzeniu, letni koncert Arte Musicale. Wyjątkowe miejsce, ponieważ Kościół przy Oubinie, Kościół Karmelitów Bosych, prowadzony przez ojca Krzysztofa Piskorza, którego serdecznie pozdrawiamy, gościł tych wyjątkowych twórców w swoim miejscu. Możecie posłuchać fragmentu, który specjalnie dla Was podczas wizyty na tym koncercie udostępniamy. Do zobaczenia i zapraszamy.